бір академик бір шәхсет бұл үсіптіңіз білен, әлбәтті Түркияды мұ нұрғылыған оқуғышларымыз оқуатыды. Ақырқы жылады мәсірдің мұңлыған оқуғышлар тұранмай қайтып келіп, әрқайсы университетті оқуатыды. Сіз Японияны кем арыпын айты, яқшы түшінісіз. Оқуғышларымызға, яштарымызға қандық тәкіліп, пікерлеріңіз, нәсиәтлеріңіз ба? Японияға тәкіліп қылалым, оқушын тәвсия қылам сіз. Оқушы үшін қандан немелі әкетеді өмесең? Әлбәтті, біз азыр Япония, Түркия арасында иліп беріп атқан мәктәптердік оқуғычы алмаштырыш программымызда тәбі пәндекі оқуғычыланы, мәселен, Түркияда оқу атқан магистрлық, докторлық оқу атқан балланы оқыш мұкапаты, Япония тарапының оқыш мұкапаты білен бұлан Японияға әбәтеш, шындақ программымыз бар. Бұл программларда, мәселен, біздің кетен ақыда 18 мәрт университетте бір қысым программаға, мәселен, деңіз технологи, деңізшілік, кимичілік, бұл кәсіплерді ұйғырлар болған болса, әлбәтті бұланың ке Япония беріп оқыш пұрысты болады да. Азырғы вақыттың өзі де, Түркияда яшап атқан, вә башқы дәулетлердің келіп бер оқыш пұрысты оқу атқан оқуғычылар, әр қайсы өзінің қабілетігі ярыша кәсіп таллап оқойды. Әлбәтті бұланың ке бәзірлері Японияға беріп, Японияда оқышына арзу оқса, өзгі муапық кәсіпләр болса, бұныңға біз Япониядегі яшап атқан Шарқ Түркістанлық қарындашлар, шындақты мәмімеміеді, қолымыз дейін келешіп, ярдамды қылымыз. Ама бұлардың күшті қылымыз, бұларда күшілік бір ғайрат, жасарат болыш, ирады болыш керек. Япония Еуропа емес. Япония башқы дәулеттек, ондақ яша шарайты, ондақ қолай емес. Япылықла, яны, біздің ке жамаетіміз найты біледі, чидамлық, ирадылық, яны, дүнияның башқы елдердің пәуқылады ғайрат, жасарат білен әмге қыладыған милләт. Вә шындақлы шүйәр яшау атқан чәтәліклерінің шындақ ішілешіні күшті. Шының Японияда еңірдің оқыш қылаған оқуғышларымыз бір мәзгіл тіл өткілі, мәдениет жәйәдікі, яны тұрмыш өрпады жәйәдікі қиыншылықларын еңі баса, оның дейінкен бұла тәбейпән сағасыда нұрғылыған яқшы кесіплер ба, бұл кесіплерді үйініп, яны Японияда яшаш, Японияға ерлішіш, вәяке Еуропа ва Америка беріп, докторлығын оқыш, пұрыстығы егі болды деймін. Шоң ашқы яшыланың ке өз кәсіпіде, әркім өз кәсіпіде. Найт күшілік ирады білен тірішіп, кәтәлтілдердің пішік үгініп, яны ғайлық болып, ялғыз өзен үшілленмес. Шарқ Түркістан үшін. Шарқ Түркістанның келәчігілік үшін. Жанаб Алла ұлықтыр, бүйіктір. Шарқ Түркістан әрді мұстақылы болып қаса, мен Шарқ Түркістанға беріп, немі қызмет қып бер әлеймен қалқымге. Деген идея білен, яны бұла өзіге бір күшілік ирады. Шарқ Түркістан жүміретінің ибарат үшіндақ бір жүміреті құрылса, мен шүйәді бір пачы кесек болып, қалқымға немі қып бер әлеймен. Деген шәнші білен, оқса әлбәтті Японияда оқыш пұрыстың егі бұл алай деймі. Чүнкі Японияда біздің көп деген қарындашларымыз ба, ұла ярдам қылуды. Хәтта біздің Японияға келіп ерләшкен, вә башқы дәулетлерді тұрыш пұрысты егі бұланмаған қарындашларымызың келді. Шу қарындашларымызға Японияда яшап атқан ұйғырлар, яны бағырын ешіп, қолы дінкелешіп, ярдам қолып атыды. Японияда яшап атқан ұйғырларының ке, яны мауы тәрбие жәйетті ке, білім жәйетті ке сүпті башқы дәулетлерді яшап атқан ұйғырлардың пәу қылады жоқыры. Чүнкі үйәді Японияда дәстәпілі келіп, үйәді қарышығы қылып олмайды, үйәді ерләш келіп олмайды, үйәді кәген ұйғырларының 99%-ті оқыс сәбәбілен кәген. Көпінсі Али мәктәпінде күтіп магистрлық оқыған жұқыр мәліматтық яшларымыз ба, жұқыр мәліматтық алымларымыз ба. Япониядың нұрғылыған азы сағаләді біздің ашаты ұлған яшларымыз етшіп шықты. Ола әлбәтті өзлері бір Шарқ Түркістанлық болғалық үшін Японияда яшашыны қалыған, Японияда оқышыны қалыған әрбір Шарқ Түркістанлық яшыларға бағырын ашуды, құчағылап сөйді деп ойлаймын. Көптігі бірақ.